Negosiante ambulante kontinua fa'an sasán iha selebrasaun Paixão de Cristo. Sarani barak maka entuziazmu hodi partisipa prosisaun iha Cristo Rei iha sesta dadeer ne'e, maibé negosiante ambulante sira mós kontinua fa'an sasán hodi sustenta nesesidade família nian. Negosiante ambulante sira hateten sira aproveita loron boot ne'e hodi fa'an sasán atu hetan rendimentu, tanba iha loron baibain sira labele fa'an, tanba ekipa jestaun merkadu sempre kontrola. Ami kontente ba hola ami-nia sasán, mai ema hola. Loron baileet tanba pasukan kuning duni hela de'it. Ami fa'an hela ne'ebá mós ema duni hela loroloron. Ema duni hela de'it. Agora fa'an mós la di'ak. Loron boot ne'e ami aproveita tanba ema la duni be ami hodi mai lori ami-nia sasán ba ema hola netik hanesan. Sustenta ami-nia oan sira ba eskola. Loroloron fa'an ne'e hanesan ema barak ami hetan 20, 30. Ema laiha dala ruma 15 hanesan ne'e. Loron boot hanesan ne'e, ne'e hetan iha la dala barak 100 hanesan, 100 lebih. Ami sente kontente tanba ami ne'e loroloron ne'e ami hetan, ne'e hetan uitoan-uitoan. Tuir observasaun GMN iha terrenu nota katak negosiante ambulante sira-ne'e okupa tuur fatin públiku hodi fa'an sasán. Adérito Ximenes, Emerenciana Martins, GMN.